kaks sõdurpoissi istuvad kõrtsulaua taga ja joovad õlut ja üks küsib teise käest, et kuule, kas sa magasid mu naisega? Ja teine vastu, et mitte silmatäitki. Eks ole. Et oi. Kuule, ma eks tulen pärast poole sind jälle vaatama ja tulen siia käima, käin läbi. Tere, Viljandimaa inimesed! Mul on väga hea meel, et ma just täna teie ees saan kõneleda. Tänasel päeval, kui Eesti Vabariik tähistab oma sünnipäeva. Ja eks ole just Viljandimaa ju see, kust on pärit nii palju poliitikuid ja sõjamehi, kes on Eesti ajaloos olulist rolli mänginud. Ja eks minu oma vanaisagi on pärit siitsamast lähedalt Holstrist. Oi, Karl! Noh, tere, Karl! Tere, härra president! Rõõm sind jälle näha ja vaata, kui suureks sa oled kasvanud. See on Karl Luht, minu vana tuttav. Kui ma 1931. aastal Pärnust Viljandi kaudu pealinna hakkasin minema, siis kohtusin temaga Võhmas. Ja Karl oli siis väikene 8-aastane poiss, häbelik. Aga kui ma tema pead paitasin, siis sain kohe aru, et temast tuleb sõjamees ja nii ma ka talle ütlesin. Kõike head sulle, Karl, kõike head. Jah, mul on aga suur hea meel, et pärast taasiseseisvumist on Viljandi jälle õitsele puhkemas. Värvitakse maju, tehakse teatrit, käiakse kinos, lauldakse, tantsitakse, tegeletakse kehakultuuriga, ehitatakse isegi neid roboteid. Ja täiuslikust õnnest on puudu ainult 2 asja, mis igas linnas olema peavad. Eks te teate isegi, mis need on? Veekeskus ja taastatud Vabadussõja ausammas. Ja ma arvan, et need mõlemad tuleks ehitada sinna samasele, kus see koloss praegu laiutab. Ja kunstnik Adamsoni loodud sammas tuleks taastada tema esialgsesse kohta ja veekeskus ehitada ümber selle. See oleks ühtlasi nii ilus kui kasulik. Lastele on vesi alati meeldinud ja nii saavad nad üheaegselt ka teha tutvust Eesti Vabariigi ajalooga. Ja et see ilus kõik, millest ma rääkisin, et see kõik toimuma saaks, tuleb see kole maja eest ära lõhkuda. Karl! Karl, tule mulle natukeseks appi. Lõhume selle kolaka eest ära. Ja head Viljandimaa inimesed, soovin teile ilusat Eesti Vabariigi juubeliaastat ja küll see Vabadussõja ausammas ja veekeskus ka tulevad. Nii, Karl, lähme.